saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace in the mansions bright and blessed. Praise the Lord. Naimbag ang alom, kada tayo aming kakapsat, natudo, agundaway, kunakman, tawan sa mutisan nga tuto, lugar tatan, iti pansa tayo nga Pilipinas. Kada tayo amin, nakakapsat mi nga agdengdengeg, kastamonten, kada iti agbuy-buya, iti television, naragsak kami nga umay, makikadwa kada tayo manon, babaan iti sa oti Dios, iti programa yung kini Kristo mensahe, iti panakaisalakan, manipod dito istasyon iti Radyo DZTP, syudad iti Candon, tutuloy mi nga kapkablao, tinaga niya po tayo nga Iso Kristo, manipod karag iti lugar nga ayan tayo tatan, na mga malam, kaya't kumot nga kablaawan, uray pa'y dagiti kakabsat tayo, nga tuloy nga sponsors, supporters, iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan, nagyaman kami kadagiti bayag yung madam, kadagiti kakabsat nga adda iti depar na iti abroad, Italy, France, Greece, kan dadumapay, karidayaw iti Apo, kararag tayo mat, no kasano nga kaado iti tudo, danom, kagta dito'y Pilipinas, kadagiti bansa nga ayan daragito'y nakakabsat tayo kat napudot mo summer, kat adda dagiti uram mo no or kinararagsag tunggal may sa kada tayo, tapos uray pa iti dayto'y nga malam kakabsat, at dadanggay tayo, dabaan iti tulong iti Apo, kat mamatyak launay, nga iso iti na magkaykay sa kada tayo ita. What a great privilege kakabsat, tapos iti kastakat, agdayaw tayo iti Diyos. Tapos iti agtutuloy nga programa tayo iti daytoy nga malam. Ipaay mi pay iti may sa mensahe iti kanta. Ipaay ni Brother Erbelo kadata iti may sa mensahe iti kanta. Iti daytoy nga gundaway. Amen. Push the Lord. Malaydayaw ti Apo. Kapsat, kablawang kay amin. Iti daytoy nga gundaway. Iti nalabon nga danom. Kumusta dagiti farmers tatang busy sapay kumata malpasen iti panagtalunan kastamat kablawak met dagiti taga barangay Kalimugtong Galimoyod Ilocosor kin yabrasa mi met iti pinakipagladingit mi iti pamilya Pagulay pinanawan ni Uncle Berto, Pastor Alberto Pagulay, dita barangay Kalimugtong. Condolence kada kayo nga iti si bubukal nga pamilya yo. Mangipayak ti may sa kanta na Paul 1, The Longer I Serve Him. I started seems my life in control, and since I gave my heart to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter we grow. The more that I love Him, more love He shows. Days like
we grow. The more that I love you, more love you bestow. Each day is like every mile overflowing. The longer I serve, the sweeter we grow. The longer I serve you, the sweeter we grow. The more that I love you, more love you bestow. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve you, the sweeter we grow. Praise the Lord. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Iti maminsan pa'y apo, iti tayo ito'y agundaway, dayamon na ka. Agyaman kami, katumay kami apo, nga si papakumbaba. Ikatron iti parabor mo, tapno iti tayo ito'y ngamalong, italoknikan ka na ito'y agundaway. Bendisyonam, saktong kalmaysa nga at daang pepengeng. Bendisyonam, dagiti amin, apo nga naka-join. Iti tayo ito'y nga station. Bendisyonam, oray pa'y apo, iti tayo ito'y nga diso. Dagiti connection ni apo, pagtalay na adam, apo nga nasayaan. Tapno nalawag ka nga mga ganda iti sa saom. Katapo palubusang oray pa'y apo iti panakaawat mi. Nalawag ka di apo nga makseptar mi kat maawat mi dagiti mensahe nga kayat mo apo nga ibaga kada kami. I-bless mo apo dayto nga estasyon. I-bless mo dayto nga gundaway. Italagnikan ka. Tinagan niya po Jesus. Amen. Malaydayaw iti apo. Yaman kami. Brother Errol tirayta nga mensahe iti kanta. Kahit kulang mo nga kablaawan, tayo nga malong, DJ co-host tayo, kakapsat ni Pastor Robinel Dakayanan, kundi si Bubukar ng Iglesia, ay manda, na imbag nga malong, kada kayo amin pastor, oray pa dagiti amin ngagdangdangag ita depaar na iti darapida, aridayaw iti apo, mamatiak nga ado, dagiti nga naka-join, iti face-to-face service, worship service sa pedigat, kadag iti lokal ng iglesia, mamatak iti apo, nga at iti absent. But maraydayo iti apo, narami, dagiti gimo, nga nasayaan, babaon iti tulong iti apo. Iti rayto nga nga gundaway kakabsat, manipod iti libro iti Juan, Kapitulo 8, versikulo 36 kakabsat, ito'y tayo nga basaon. Isa o ti apo. Kunana ditoy, no marud ti anak lukatan na kayo, pudno nga agwaya-waya kayto. Irugik iti 34 ni Jesus simungbat kadakwada, pudno kunak kada kayo, nga amin nga garamit ti basol, tagabo ti basol. Ket ti tagabo saan nga agtaeng iti balay nga agnanayon, ti anak agtaeng nga agnanayon. Iti verse 36 kunana, no nga ti anak lukatan na kayo, pudno nga agwaya-waya kayto. Ito ni apo ti pamendisyon nga tultuloy kadag iti pasati sa una nga naibasa iti daytoy nga malo. Maridayaw iti apo. Iti maysa nga ilustrasyon at iti maysa a lalaki a nairaman iti pagbaludan iti adu atawon. Iti nawaya-wayaanan, nalukatan ng tirwangan, nga maipaay kenkwana, naikatan dagiti anyaman, nga panakaigalot kenkwana, iti unog, iti selda, iti pagbaludan, kaskas di, nga haan nga naggargaraw, ket agtaka dagiti, agda iti pagbaludan, taapay nga saan nga rumwan. Daytoy nga lalaki, nagtalinaod iti unog, iti pagbaludan, ta naawat na nga tibiyag na ket adda idjayon pagbaludan. So makita tayo ditoy kakabsat na waya-waya iti bagi ngem daytoy nga lalaki na adipon lattan iti panunot na nga iso ket maysa nga balod. Kasmet iti kaadwan nga tao ita kakabsat nga agdengdengeg. Mabalin nga saan da nga
At dagiti tao kakabsat nga saan da nga addaman iti pagbaludan wenno nakabalod nakapupok iti pagbaludan ngem haanda ngam ammo nga naigapos wenno nakagalot dagayam iti basol. So adda dagiti nakaigalutan dagiti biyag kakabsat iti tao. Maysa ditoy dagiti pungtot, may sapay, dagiti kinapalangwad, dagiti kinamanagapaapal daduma. Panagsubsobra iti bisyo kakabsat wenno panagkaroon iti bisyo. Dagiti saan nga maited nga favor nga makakawan kakabsat. Ken kastamot dagiti butbuteng panagdandanag nga adda karagiti biyag iti tao. So nagpintas kakabsat iti kitkitaan tayo iti daytoy nga bersikulo nga binasa tayo kakabsat. So, iti John chapter 8 verses 34 to 36 kakabsat. Makita tayo toy iti kasasaad iti maysa nga tao isu nga naigalot manipot iti basol. Ket no adda tikit-kitaan tayo ditoy kakabsat ikanad ko nga pakisaritaan kada kayo tata no jay verse 36 kuna na jay no ti anak ket waya-wayaan na kayo pudno pudno nga agwaya-waya ka ito maraydayaw iti apo ti basol ket kasla iti lubid kakabsat no adda ti maysa nga sirot na nakalang nga isirutan wenno putden ngem no adon dagiti sirot na kakabsat narigatan ken nasikor narikot kakabsat isu nga warwaran taraytoy ison iti nang rupet nga mas lalo nga mangigalot iti dayta nga galot narigatan nga putden iti ababa panagsao. So daytoy ti gapuna nga saan nga makaanay kakabsat aji kuna tayo nga kabaulan wenno pigsa iti maysa nga tao no maipanggep iti panakawaya-waya. Ket uray pay iti kasasayaatan nga edukasyon ti kinaan-anay ti adu nga kwarta kakabsat haan na nga maaramid daytoy. At dalata nga nakagalot iti tao iti makunpuna nga basol. Ngem adda na imbag nga damag kas binasa tayo kakabsat iti verse 36. Isu iti panagkuna ni Apo Hesus ichay no ti anak ket waya-wayaan na kayo pudno awaya-wayaan na kayo. So saan laang nga promise ni Apo Hesus dito'y kakabsat iti basit nga panagpaliw. No di ket iso imbaga na iti pudno na anay kakabsat ken agnanayon nga panaka waya-waya. Dati panakawaya-waya kakabsat nga ichay-chaya ni Apo tayo nga Jesucristo ket saan laang nga waya-waya manipod ijay panakadusa iti basol no di ket waya-waya kakabsat manipod ijay nga unog pa gipan nakaadipen iti maysa nga tawo iti basol kakabsat tapnon anya iti maaramid tapnon agbiag para iti dayag ti Diyos, maraydayaw tinagan iti Apo. So the liberating love of Jesus, timang waya-waya nga ayat ni Jesus, kakabsat, ket mangipakita, mangipabigbig iti basol tayo, mangdalus iti basol tayo, ken mangwaya-waya kada tayo tapnon, agbiag tayo para iti dayag iti Diyos. Maraydayaw iti Apo. Maraydayaw itinagan iti Apo. So anya ti aramidan na dahil ayat ni Kristo kada tayo iti panagbiag tayo. Umuna kakabsat. Dahil ayat ni Kristo Jesus dito'y kakabsat. Ni Apo tayo nga Jesucristo ana ti aramidan na mangkonbiktar iti basol. Christ love convicts kakabsat. Iti John 8:31 to 32 iti nga to di binasa tayo. Kuna na jay, you shall know the truth. Verse 32 kakabsat. Kat maamuan yun to iti pudno, kat ti kinapudno, lukatan na kayo. Maraydayaw iti Apo. Kayat Jesus kakabsat saan laang nga mangitod iti panakaliwliwat. Umuna nga ipakita na kakabsat dahil kinapudno. Haan na nga ijaya nga dagos kakabsat
ngem aramiden na iti kabaulan na tapnon iti kasta ket maipamatbat na maipabigbig na kakabsat dayjay basol ti pudno ket ipakita na kakabsat no anya dayjay basol tayo tapnon maawatan tayo akasapulan tayo isuna amang isalakan kadagiti panagbiag tayo. No, dahil may isang ilustrasyon, kita tayo di biyag kakabsat ni Sakyo. Manipod Lucas chapter 19 verses 1 to 10. Idi inawat na ni Jesus kakabsat. Idi inawat ni Sakyo, di ayat niya po Jesus kakabsat. Ana itinaramid, ije puso na nakumbinsir isuna, ije haan nga nasaya at aramid na kakabsat. Kat anya tinaramid na mismo isuna nga nagsubli. Ijay biyag nga kayat ni Apo Isus nga panagbiag na. Ijay nalintag kakabsat nga biyag nga kayat ni Apo Isus nga panagbiag na. So kitkitaan tayo ditoy na konbiktar. Kayat ni Jesus kankuana nga naranasan ni Sakyo kakabsat. Mismo nga ni Sakyo tinangibaga. Aramiden na ti kabaulan na tapnon isubli na. Dagiti nalpas na nga pinala nga subsubra kadagiti tattao. So no saan tayo nga amon ti kinapudno kakabsat? Haan tayo nga maawatan ti pudno awaya-waya. So daytoy kakabsat iti kayat ni Apo nga aramiden kada tayo. Ipakaawat na manipod daytoy ayat na nga dagiti biyag tayo ket mabalbaliwan. Ipakaawat na pay dayjay purpose na. So haan laang kakabsat nga ti ayat ni Kristo ket mangkumbiktar. Ije basol ngumkit di daytoy pay makita tayo di sumarsaro ti ayat ni Kristo mangdalos. Maraydayaw iti Apo. Christ love cleanses kakabsat. Kunana ije 34. Ni Jesus simungbat kadakwada pudno kunak kada kayo nga amin nga agaramid iti basol tagabo wenno adipan. Tagabo kunana toy version iti gumantay nga Biblia kakabsat. Adipan kunana met iti tagduma whosoever committed sin is the servant of sin. Kaya't yu kadi kakabsat nga makuna nga tagabo ni basol. Kita tayo dito'y kakabsat, ti problema kung saan laang na dayjay, agaramid iti basol, panagaramid ti basol, no dikot pa'y, dayjay panakaadipon, dayjay nga basol. So babaon, dayjay inaramid nga po tayo ng Iso-Kristo kakabsat, babaon, ti dara na po tayo ng Iso-Kristo, madalusan, dayjay konsyensya kakabsat, madalusan, dayjay puso, tapnon iti kasta, mag-agbalin nga naan-anay, dagiti biyag tayo. Kitaan tayo kakabsat, di may isa nga babae, nadadoktalan kakabsat, iti panakiabig na, John 8, chapter 8, verses 1 to 11. Anatin naramid ni Apo Isus ichay kakabsat. Saan na kinundenar kakabsat? Saan na kinundenar ni Apo Isus na ichay inaramid na? Ngam, impamatpat na, sakbay na nga pinakawan. Ana, itinaramid na. Impabigbig na. Kat pinakawan na kakabsat. Kat binalbalaagan na dahito nga babae nga sa Anton kuman nga agbasol. So, ti ayat ni Kristo dito'y kakabsat. Kat saan laang nga mangpakawan. Ngam, kat di na anay nga dalusan naman iti biyag, iti maysa nga umawat kadwa na. Imay sa nga biyag. Maridayaw iti Apo. So nagsaya at kakabsat. Dayti aramidon ti Diyos kada tayo. Nagsaya at daytoy naramidan ni Apo tayo nga Iso-Kristo kadag iti biyag tayo kakabsat. Haan lang nga kasta. Iti maikatlo. Dayat ni Kristo. Pudno amang waya-waya kuna na ijay. Main focus tayo verse 36 kakabsat. Dayat ni Kristo. Pudno nga mang waya-waya. If the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed. So ti waya-waya kakabsat nga itad ni Apo Isus, kat waya-waya manipod ijay penalty of sin. Waya-waya manipod ijay panakabalin ti basol kakabsat, tapnon mawaya-wayaan tayo nga agbiag para iti Diyos.
Maray dayon ti Apo. Kat kitaan tayo na biyag ni Pedro. Ang John chapter 21 verses 15 to 19. Kalpasan kakabsat kay naramid ni Pedro ti panagtalikod kini Apo Isus. Anati naramid ni Apo Isus kat kuana insublina da jeriknana insublina baban iti ayat kat winayawayaan na daytoy malipot ijipan na kaibabain kakabsat winayawayaan na daytoy malipot ti pan nakababalaw no apay nga inaramid ni Pedro daychay iti mismo nga ni Apo na no ni Jesus inayayat na ni Pedro inayayat na kat kayat na nga maikat kat kuana dagit anyaman nga pan nakaibabain maray dayaw iti Apo. So nagdakkel kakabsat ti aramiden dayjay na indaklan nga ayat ti Dios di na indaklan nga naramidan ti Apo kada tayo kakabsat maray dayaw iti Apo tapno iti kasta agbalin tayo laeng nga nawaya-waya manipod iti basol. So nawaya-wayaan ni Jesus kakabsat kayat na nga sa uwan awanan ti anyaman nga mangigalgalot ken ka awanan ti anyaman nga makabalin kakabsat nga mangadipon ken ka daytoy ket maaramid lang inton sika nga mismo di biyag mo ket agtalinaed ka iti panamating ken kuana maray dayaw iti Apo. So iti daytoy nga malong kabsat nga agdengdengag timang waya-waya nga ayat ni Jesus ket isu dayjay mangkumbiktar kada tayo ijay dakes nga naramid tayo daytoy ti aramiden na tapon aramiden na tayo nga nadalos ana dalusan na tayo manipod daytang inaramidan tayo nga basol kakabsat ket na aramiden na tayo nga naan-anay tapnon laeng agbiag tayo nga agpaay iti panakaiday-dayaw ti Dios maray dayaw iti Apo. So anya ti aramidan tayo kakabsat. Maysa kunana itoy Galatians chapter 5 verse 1. Stand fast kunana ijay basaan tayo man. Kunana ditoy maipaay iti panang waya-waya ninukatan na kayo ni Kristo agtalinaed kayo ngarud ket di kay paisangol manan iti babaan ti sangol ti pan nakaadipen maray dayaw iti Apo saan kayong manen kunana jay nga paisangol babaan iti pan nakaadipen sangol ti pan nakaadipen kayat nangarod nga saon nunalpas na kan nga winayawayaan ti Apo nunalpas mo nga ipakawan ket kuana inaklon dagiti basol mo ket kuana ket winayawayaan na kan stand fast, therefore, maray dayaw iti Apo. Alaom dayta nga takder mo, kat agbiag ka, agdayaw ka lang iti Apo, agserbi ka lang iti Apo, ingana. Maray dayaw iti Apo, kabsat iti daytoy nga malong nga agdengdengag. Awan kumangarod dagiti pagbutngan tayo. Awan kumangarod dagiti pagduduan tayo pay. Nunalpas tayo nga napan kini Kristo ket inawat tayo ti jay-jay nga panakaisalakan ti panakarukat tayo kadagiti basbasol tayo kakabsat nawaya tayo nga agserbi ket kuana nawaya tayo kakabsat nga mga ramid agtulnog dagiti alagaden na tapnon iti daytoy nga malong kakabsat no adda kadipay dagiti mangigalgalot kadagiti panpanunod tayo kadagiti rikrik na tayo adda ti panagbutbutong uno dapay dagiti nam nga saan mo kayat ti mamakawan no dapay dagiti pakaibilangan dagitoy nga saan nga pagayatan ti Apo nga aramiden ti tapusom iti daytoy nga malaw mag-reflect tayo kuma iti pagayatan ti Apo iti sa una iti daytoy nga malong kakabsat tapnon ibagakan ka ni Jesus ket ay ayatan na ka ni Jesus ket pudno nga ay ayatan na kakabsat ket ti ayat na ket saan laeng nga mangted iti panakan-anay ngem naypay nga ited na iti nan-anay nga biag nga nawaya nga agserbi ken kuana so anya iti aramiden tayo kakabsat kapan tayo laeng kuana ibaga tayo iti Apo nga nyaman pay dagiti saan tayo nga
Kuno dagiti addapay nga pagdudwaan dagiti panpanunod tayo, aklunan tayo kakabsat iti sa una, tati anak ti Apo, anak ti Diyos kakabsat, inted na kada tayo tinaan-anay nga panakawaya-waya, bigbigan tayo dahil kakabsat. Tapnon awan kuma dagiti anyaman nga hesitations ti panagbiag tayo nga saan tayo nga maitad. Edi best tayo nga agdayaw iti Apo. Awan kuman dagiti rason-rason tayo iti biag. Awan kuman dagiti anyaman pay nga lapod kada tayo nga saan tayo nga aramidan. Han tayo nga agtulnog wenno addapay dagiti panpanunod tayo nga agbasol. Agbasol iti sangwanan iti Apo. So iti sao ti Apo kada tayo iti daytoy nga malong kakabsat. Simple laeng dakkel kakabsat ipay nga seguridad iti biyag tayo nga when this freedom kakabsat addang nan anay kadagiti panagbiag tayo mamati ak hantay to nga isuksukat iti Apo. Hantay to nga isuksukat dagiti tiyampo tayo. Kat saan tayo nga agrason-rason pay no maipapan iti panagtulnog kadagiti sao iti Apo. Daytoy iti sao ti Apo kada tayo iti daytoy nga malong kakabsat ulitek kunana iti English John 8:36 it declares there if the Son therefore shall make you free you shall be free indeed. Maraydayaw iti Apo daytoy lubong i-offer na dagiti napintas kakabsat nga pleasures iti biag tapnon aramiden na nga nalaklakangom it will enslaves us kakabsat. Dagiti relihiyon nagduduma kakabsat nga grupo i-offer na dagiti rules tapnon haan tayo nga maisalakan nga niyapo Isus imay tapnon in-offer na daytoy nga panakawaya-waya that will last forever if you continue to believe in Him. Maraydayaw iti Apo. May the Lord bless us kakabsat iti daytoy nga malom ket agkararag tayo nga rod. Apo iti daytoy nga gundamay agyaman kami kadagiti saom. Ituloy na kami Apo nga suruan, tapnon ituloy mo Apo nga ipaganag ket kayat mo Apo nga isuro kada kami itikan kanayon. I-bless mo sa tunggal may sa Apo nga nagdengeg ket daman Apo ditoy itagdengdengeg nga saan pay nga sigurado nan anay itibiyag na Apo nga italagken ka mapan ka. Katulungan Apo daytoy nga kabsat niya. Yaman kami ket itutuloy mi nga ikamang ket ka uray pay Apo tinananay nga panakaywan sagtunggal may sa iti daytoy Apo nga panagtudtudo na ay wana protektaram Apo dagiti biag dagiti anak mo ket uray pay dagiti lugar nga ayan minatarget kami kung mababaan iti panulong mo. I-bless mo daytoy Apo nga station nga tutuloy nga mararamat para kadagiti panakaywaragawag dagiti sao italukmiken ka Apo iti daytoy nga malom uray pay dagiti amin nga sumaruno nga aramiden mi itinaga ni Jesus dawaten ni amin dagitoy. Amen. Then amen. Maray tayo ti Apo kakabsat agyaman kami ting kayo manan panakitanggay ti daytoy nga malom ket tutuloy tayo tumantag datanggayan iti sumaruno nga gundaway iti kastimot lang nga oras alas 2 aginggan alas 2:30 iti tunggal malom iti Domingo mensahe ti panakaisalakan. Agyaman kami kadagiti engineers tayo iti daytoy nga malom so nga mag-aramat ng tutuloy nga mga sis kadagiti programs ni Apo Diyos ti mga petition kada tayo amin. God bless. Asa. Sing the